Phare interdit, serment au sel. Les phares ne dorment pas, ils respirent par la lanterne. Quand la dernière visite guidée remballe son lot d'enfants peignés par le vent et que le gardien du petit musée verrouille ses cartes postales comme on replie des prières, la tour change de langue. Le jour parle en pas fatigué sur les marches et en encore combien, prononcé avec la bouche pleine d'air. La nuit parle en moteur lent qui tourne l'optique, en gouttes qui comptent les secondes à la pierre, en feu tournant qui découpe la mer comme un couteau docile. Si vous n'avez jamais posé le front. Je m'appelle Marion, technicienne de nuit au phare de la Pointe-Sommeil, gardienne d'une lentille de Fresnel de 3e ordre et des caprices de l'Atlantique. Mon royaume tient dans un pupitre qui connaît ma respiration, une armoire électrique qui fait semblant de s'ennuyer, un stock de pièces détachées qui sent le caoutchouc sage, et une boîte d'objets qui n'apparaissent sur aucun inventaire, craie talc, un fil de monofilament volé aux pêcheurs d'à côté, un feutre argent avec lequel j'écris sur mes gants tout ce que la mémoire abandonne dès que le Romain, mon mari, alors écrivait sur les côtes comme on écrit sur une peau qu'on ne mérite pas, avec talent, avec impudeur douce. Reporté pour une revue qui préfère les phrases longues au marais, il savait photographier un écueil comme on photographie une épaule au ralenti trop près. Au poignet gauche, un bracelet de cuir que je dénouais avec les dents à l'abri des Imbruns. Nos rendez-vous de mercredi avaient toujours le goût du sel et de l'électricité. Il passait par la porte de service, posait sa carte presse dans la boîte aux clés. Le premier s'il n'a pas crié, il a clignoté sur l'écran des alarmes. 01H09 porte passerelle maintenue 6S. 3 minutes plus tard, la caméra thermique du couloir nord blanchit, une nappe de buée comme une onde hésitante. À 01H15, le frigo du logement se réveilla plus léger de 2 splis de champagne donateur griffonné par personne sur la feuille d'inventaire, et à 01H17 sur l'évier inox, un gobelet séchait à l'envers, ourlé d'un rouge mentholé qui préfère les capteurs aux bouches. 2 nuits plus tard, la même minute posa sa paume froide sur ma nuque. Maintenu 5S, la passerelle n'aime pas qu'on lui retienne la paupière sans salut. Sur une mare, à la 32e, un sequin s'était fiché entre 2 grains de ciment en minuscule étoile tombée d'un mauvais ciel. Ici, nos parcs aboivent la lumière, nos semelles apprennent à se taire, et la seule chose qui doit scintiller, c'est le cercle des lentilles quand il tourne sans faute. Je ne suis pas flic, je suis sacristine de mer, mais je crois aux traces. J'ai fait ce que font les femmes qui savent qu'une preuve propre vaut mieux qu'une colère parfaite. J'ai posé des baisers invisibles là où les fautes posent la main. Une virgule de talc sous la poignée intérieure de la passerelle. Une caresse de craie sur l'interrupteur lampe de veille, parce que la nuit s'imagine que toute lumière lui appartient. Un trait de feutre UV derrière le boîtier d'ouverture, exactement là où un pouce pressé invente l'urgence. Étendu au ras du seuil entre la salle des machines et l'escalier, un fil de monofilament, plus disque. Elle portait un nom dressé pour la story, Ondine Sable, influenceuse mère et sensation, propriétaire d'un sourire traité comme un laissez-passer, basket qui écrivent créatif sur les marches, manucure faite pour saisir un bastingage trop propre. La nuit rend les phares sincères, souffla-t-elle à sa cadreuse, à ses abonnés, à sa propre fin. Ses yeux prirent la mesure entre la passerelle, la terrasse interdite et la porte technique, comme on lit une carte réglée par quelqu'un d'autre. Romain posa sa main sur mon cahier de ronde comme on pose un couvercle trop poli. On devrait l'avoir, dit-il. Le verbe était inutile, j'ai traduit la conversation. Ouverte, posa-t-il entre nous comme une caisse mal amarrée. Pas de chaos, pas de cruauté, personne de ton équipe, personne qui me paie. On se prévient avant, pas après. Protection, évidemment, nous d'abord, notre lit comme frontière, et la tour, et il leva le menton vers la lanterne, reste sacré. Je fis ma liturgie nerveuse de blagues sur mon rôle de gardienne des paupières de verre, sa bouche éteignit ma liturgie avec une douceur presque administrative. Nous avons signé sur peau, faute de papier. La lentille tourna, tranquille, comme pour enregistrer. Le matin me rendit mon fil, roulé en boucle morte contre la première marche. Sous la lampe UV, la poudre racontait une paume impatiente. Dans la rainure d'une charnière coincée contre une vie,
dormait un embout d'écouteur transparent, trahison minuscule qui préfère les coulisses aux factures. Romain discipline ses cheveux avec des pinces mates. Les éclats clairs appartiennent aux bouches qui veulent s'entendre pendant qu'elles mentent. 3 semaines, nous avons vécu comme des citoyens d'une frontière où le douanier sourit. Il disait avant. Je lubrifiais un palier qui gignait, je reprenais à la craie des repères d'azimut effacés par les Imbruns, je réconciliais des mouettes avec l'idée qu'une rambarde n'est pas une chaise. Ondine glissait, postait, se filtrait, disparaissait quand les capteurs clignaient. La tour respirait comme une poitrine délacée. Notre pacte tenait. Puis Jody se rappela son métier d'accident. 01H09, maintenu 8S, 01H12 bouffée blanche, 01H15 fiole fantôme mène sur l'inox. Sur l'écran du système, une silhouette se pencha à la limite du champ pour vérifier la houle près de la porte technique avec la gravité de ceux qui rêvent d'archives. Je n'appelais pas la capitainerie, elle préfère les scènes aux solutions. J'ajustais la vitesse de rotation, j'essuyais ma jalousie sur un chiffon antistatique, je dis à ma colère d'aller s'asseoir sur la caisse à cordage comme un chien recueilli. Nous nous sommes séparés avec la compétence qu'on réserve aux intempéries. Romain prit un 2 pièces au-dessus de la criée, là où l'odeur de papier journal et de mer crue se mêle à l'aube. Il emporta la bouilloire qui siffle juste. Il me laissa notre mug fêlé, une chemise où j'aimais sa main, la clé d'un tiroir plein de cartes marines bordées de nos initiales. Déteste-moi propre, dit-il. Sinon, range-moi dans un tiroir qui s'ouvre peu. J'étiquette bien, répondis-je, et je rangeai ma main, et ce qu'elle savait, dans un tiroir sans bruit. Le travail me reprit comme une marée bien réglée. Un pêcheur coincé sur la plateforme extérieure frappa à la vitre avec une détresse silencieuse. Je lui offris une corde et ma voix au téléphone. Une stagiaire confondit la règle lumière rouge avec un caprice. Je lui appris la vitesse qui répare lente, la paume posée à plat sur l'interrupteur comme sur un cœur. Un bénévole trouva une bague au pied de la grande roue. Je la consignai comme un talisman. Le bâtiment pardonna ce qu'il put. Il arriva à 02H36, caisse Pelican au point, odeur de métal sage et de sel. Il y a électricien plongeur, l'homme qui parle au câble d'alimentation comme d'autres aux chevaux. Il sentait la gomme, la poussière domptée, et la fatigue loyale des gens qui mesurent avant de promettre. Sur son majeur gauche, une cicatrice pâle dessinait une virgule souvenir d'un hublot qui s'était cru planète. Il posa l'oreille, oui l'oreille, contre la couronne d'entraînement, tapota du dos de l'ongle jusqu'à ce que la plainte change de note. Tout ce qui vaut qu'on le garde, dis-je en lui tenant la lampe. Quand je lui passai la clé dynamométrique, nos doigts se cognèrent, l'électricité prit la route prévue. Notre premier baiser eut lieu dans la lanterne, respiré par la lumière rouge qui ne trahit personne. Nous avions coupé une rangée de néons pour inspection du balancement, assez vrai, laissant les petites ailes déjouer aux lucioles disciplinées. Il y apposa sa paume sur mon sternum avec la précision de ce qui liste un souffle à travers une veste. Je glissai la bouche au bord de sa mâchoire, juste avant l'oreille, ce territoire où le souffle choisit sa langue, et la lentille continua de tourner pendant que nous perdions la nôtre. Avec Ilia, la précision portait la chaleur comme une parka coupée juste. Il aimait mon pouce posé sur la veine à l'intérieur de son poignet, mesure sans jargon. Il aimait ma lenteur dans un monde qui trafique l'instant. Parfois, il venait s'asseoir à califourchon sur mes cuisses dans la petite salle des batteries et stores baissés, alarme en veille, mer chuintant contre la pierre, et traçait de l'ongle sur mon avant-bras la route qui mène d'une vibration apaisée à une lumière qui cesse d'avoir peur. Mon corps devenait un plan de tourve. Si vous attendez une vengeance habillée de vertu, je vous ferai rater votre marée. J'aurais pu imprimer les logs, encercler des minutes, brandir la mène comme un étendard, déposer tout cela sur le bureau d'une direction qui confond discipline et théâtre. J'aurais pu apprendre à Ondine la différence entre autorisé et bienvenu. J'aurais pu exiger de Romain qu'il apprenne la mémoire des portes comme je la signe chaque nuit. Mais un phare est un sanctuaire pour d'autres yeux que les miens. Le plaisancier qui cherche la passe dans un grain n'a pas besoin de. Romain et moi avons appris une grammaire qui ne mord pas. Il a gardé sa chronique sur l'ouverture parce qu'il écrit bien et que je ne suis pas petite.
Parfois il m'envoie la photo d'un basilic obstiné sur son rebord, je réponds par une capture d'écran, capteur sage, moteur poli, alarmes en repos. Fier de toi, a-t-il écrit la nuit où j'ai calmé d'une main et d'un sourire, un visiteur prêt à confondre interdiction d'accès et défi. Les lettres sont entrées sans mordre. Ondine flotte encore, caméra en laisse, tirant des aveux de la pierre comme si elle en payait le mortier. Nous nous sommes croisés sur le perron, quand la houle était assez digne pour jouer au poli. Elle m'a offert ce salut de 2 doigts qui marche mieux en story qu'en vrai. La nuit rend les phares sincères, a-t-elle tenté. La nuit tient les comptes, ai-je dit, ce qu'on fait aux portes, ce qu'elles nous font en retour. Et elle a souri d'un sourire qui confond élégance et permission, et la porte s'est refermée avec ce petit bruit propre qui me tient debout. Les nuits ont repris leur honnêteté. Une stagiaire a rendu à un galet tendeur la respiration qu'il avait perdue, je lui ai prêté mes mains, pas mes larmes. Un postier des îles a appris à fermer la trappe sans punir le joint, je lui ai offert un café et la phrase qui sauve, laisse-lui la minute. Un capteur de houle a hésité, puis s'est souvenu de sa promesse. Le bâtiment a pardonné ce qu'il a pu. Il m'arrive de m'assoupir sur la banquette du logement, à une heure que mon téléphone appelle incongrue. Si le tibia d'Ilia repose lourd sur ma cuisse, virgule exactement à la place où la phrase la voulait, je pose la main le long de sa gorge et j'attends le petit soulèvement qui signifie oui. La différence entre une fin et un aboutit à une température, une odeur de métal propre et de sel, et un goût de nuit qui n'a plus peur. Ma paume la lit mieux que ma bouche ne saurait la vendre. Des mois après que le talc a regagné sa boîte, la Fondation du Littoral a organisé Nuit en Feu, un gala où l'on baptise la générosité dans des verres trop fins. J'ai porté du bleu sombre, l'uniforme qui pardonne aux projecteurs quand ils mentent. La chef des mécènes m'a demandé, sans dire Ilia, s'il était doux. Nous savons désormais offrir les prénoms comme des fruits, pas comme des pierres. Il est exact, ai-je dit. C'est le mot de ma religion, tendresse avec Manuel. Romain est passé, bracelet que mes dents reconnaîtront toujours. Sois bonne, a-t-il dit, pas bénédiction, consigne. Nous avons touché nos verres d'eau, l'eau garde les mains honnêtes et chacun a regagné sa côte. Les phares ne font pas la morale. Ils font des relevés, des tests de sirène, des 1000 petits gestes conçus pour que des inconnus ne brisent pas leur nuit contre des promesses trop fines. À la jeune technicienne qui glissera la tête dans ma salle des machines, yeux trop grands, et me demandera quoi faire de la partie du travail qui refuse la procédure, je dirai ce que je me dis quand une porte m'offre une scène pour mon orgueil, consigne, respire, décide, garde le sanctuaire sacré, ne demande pas au mur de porter ta rancune, garde si tu dois la Avant l'aube, je prends ma dernière ronde comme un hymne appris avec les pieds. Je passe la main sur la rambarde froide de la passerelle, vieille amie. Tout vert, je dis aux voyants manières différentes de parler depuis l'endroit derrière mes côtes. Les petites ailes délivrent leur petite vérité. J'éteins ce qui doit dormir. Je tourne une clé, toute une profession pliée dans un clic, et j'ouvre la porte sur le balcon marin. Parfois Ilias est déjà là, crayon derrière l'oreille, odeur de sel sage et de sommeil rendu. Il pose sa paume sur mon sternum comme un artisan qui fait confiance à son oreille. Je pose la bouche sous la sienne, là où le souffle fabrique la seule langue qui n'a besoin de personne. Je garde le seul serment que j'ai pris sans papier, les sanctuaires se bâtissent, ils n'aiment pas la scène, l'amour est une routine qu'on annote au matin, je n'utiliserai pas ces murs pour exposer ma vengeance. Si la passerelle tousse encore à 01H09,